Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Matarlan, NPM 23758002 dari program studi teknologi rekayasa internet kelas 5 di mata kuliah jaringan komputer 4. Di sini saya akan melanjutkan mengerjakan di sini di lab 16.1.3 yaitu lab configuration router redistribution with the same interior gateway protocol. Nah, jadi di sini kita akan membuat topologi seperti ini. Nah, lalu di sini kita langsung aja buat topologinya. Ini kita taruh sini. Kita bikin layar 2. Oke, sudah. Nah, di sini kita bikin topologi. Jadi di sini kita menggunakan 3 router lalu 2 switch. Nah, di sini kita bikin dulu router. 3 router. Lalu sebetulnya ini kita bikin, lalu di sini kita menggunakan 2 switch. Nah, di sini oke. Lalu sini kita pasangkan, kita ganti dulu namanya. Ini router 1. Lalu ini router 2. Lalu ini router 3. Router 3. Lalu ini di 1. Lalu ini di 2. Oke, sudah. Selanjutnya kita pasangkan kabelnya. Ini ke sini. Ethernet. Oke. Lalu ini ke sini. Oke. Sini, lalu sini kita konekkan juga. Ini. Ini Ethernet. Oke. Lalu ini juga. Oke. Lalu kita start labnya. Nah, sini kita tunggu. Sini sudah connect. Nah, di sini kita akan melakukan. Di sini kita ada 4 part. Di situ yaitu build the network and configuration basic tipis the setting. Nah, kita langsung aja ke buka router 1, open console. Lalu di sini kita masuk enable config terminal. Lalu di sini hostname router 1. Oke, lalu di sini no IP domain lookup. Lalu sini kita masuk banner mode. Kita masukkan. Oke, sudah. Lalu di sini kita in console 0. Lalu di sini
exit timeout masih 0, lalu login snapshot, lalu sini kita exit. Di sini kita masuk ke interface E0/0. Lalu sini kita masukkan IP address yaitu 10.1.12.1.255.255.0. lalu shutdown exit. Lalu di sini kita masuk ke interface E0/1. Di sini IP addressnya kita ganti jadi 11. Lalu di sini kita masuk down exit. Nah, sekarang kita masuk ke interface outback 0, lalu IP address yaitu 10.1.1.255.255.255.0. lalu no shutdown exit. Lalu sini kita masuk ke router EIGRP yaitu 64512. Lalu IGRP router ID 1.1.1. Oke, lalu sini kita masuk ke network 10.1.11.0. lalu sini 0.0.0.255. Di sini kita exit. Di sini kita masuk ke router IRP Cisco. Lalu sini kita masuk ke address memilih IPv4 Wincast auto system 64.5.13. lalu IGRP router ID 1.1.1. lalu di sini kita masuk ke network 10.1.0.0.0.255. lalu ini kita ganti jadi 12. lalu exit dan nah, sini kita sudah melakukan konfigurasi di router 1. yang kita lakukan konfigurasi di router 2. Konsol. Di sini kita enable config terminal. Lalu di sini kita masukkan hostname router 2. Oke, lalu di sini no IP domain. Lalu di sini kita masukkan banner mode. Lalu di sini kita masuk ke plane konsol 0. Lalu di sini kita ke
timeout versi 0, lalu logging snapshot, lalu exit. Lalu sini kita masuk interface yaitu E0/0. Lalu sini kita masukkan IP address-nya 10.1.1.12.2. Lalu di sini 255.255.255.0. Lalu no shutdown exit interface E0/1. Lalu sini kita masukkan IP address yaitu di sini 10.1.23.2. Lalu 255.255.255.0. Lalu no shutdown exit. Lalu sini router ERP Cisco. Lalu di sini kita masukkan address family IPv4 unicast auto system 64.5.13. Lalu di sini IGRP router ID 2.2.2.2. Lalu sini kita masukkan network 10.1.12.0.0.0.255. Ini kita ganti jadi 23. Oke, lalu kita end. Nah, kita sudah melakukan konfigurasi di router 2. Sekarang kita lakukan konfigurasi di router 3. Ini enable config terminal. Lalu di sini hostname router 3. Lalu sini no IP domain lookup. Kita masuk ke, lalu di sini kita ke lane console 0. Lalu di sini x timeout versi 0, lalu logging snapshot. Lalu di sini kita exit. Lalu sini interface E0/0. Lalu IP address 10.23.1.1. lalu spasi 255.255.255.0. lalu no shutdown exit. Nah, sekarang interface E0/1 IP address yaitu 10.1.32.1.255.0. lalu no shutdown exit interface back 0. lalu sini IP address
yaitu 10.3.1.255.0 shutdown shift. Oke, selanjutnya kita ke router IGRP 64.5.14. IGRP router ID yaitu 3.3.3, lalu network 10.1.32.0 0.0.0.0.255, lalu exit router IRP Cisco lalu address family IPv4 unicast auto 64.5.13, lalu IGRP router ID 3.3.3, di sini network 10.1.23.0.0.0. Ini kita ganti jadi 3. Lalu exit, lalu N. Nah, ya, kita sudah melakukan konfigurasi di router 3. Selanjutnya kita lakukan konfigurasi di switch 1. Kita konsol. Di sini kita enable config terminal. Di sini hostname di1, lalu di sini no IP, domain, lookup, lalu IP routing. Lalu kita masuk ke banner mode. Nah, lalu di sini kita masuk ke interface, yaitu interface P0/0. Lalu di sini kita interface, dan kita isi dulu interface and 0/0. Oke, lalu shutdown. Exit. Sini interface P0/0. Lalu switch port IP address 10.1.11.2 no shutdown. Exit. Sini interface
X0, lalu IP address yaitu 192.168.100.1. Sini 255.255.128. No shutdown, exit. Lalu sini kita masukkan router GRP 646512 GRP ter-ID 11.11 terus ini network 10.11.0, lalu sini 0.0.0.2. Network 92.168.0.0.0.0.127. lalu N. Oke, sudah. Selanjutnya kita lakukan konfigurasi di switch 2. Kita buka konsol. Sini kita enable config terminal, lalu hostname itu, lalu sini no IP, lalu sini kita masuk ke interface 0/0, lalu sini sudah baik 0/0, lalu sini kita no shutdown, exit, lalu sini kita masuk ke interface 0/0, lalu sini no switch port, IP address yaitu 10.1.2.255.0. no shutdown switch. Lalu sini interface talkback 0, IP address itu sini 209.1.2001.1 128. lalu no shutdown exit, lalu sini router GRP 646514 GRP itu router ID 22.22
network 10.1.0.0.0.0.255, lalu touch static grp stop static exit. Terus ini IP router 0.0.0. Lalu N. Nah, sini kita sudah melakukan konfigurasi di router 1, router 2, router 3 dan switch 1 dan switch 2. Sekarang kita lakukan di sini, kita di IGRP step 3 ini kita show IP IGRP neighbor. Dan sini muncul IP kita yaitu 11.2 dan sini AS 645112 yang juga muncul. Lalu di sini kita show IP router IGRP 64512 kin gateway. Nah, sini muncul gateway IP kita 100. Selanjutnya kita ke router 2. Di sini kita show IP router IGRP 64513 bikin gateway. Nah, sini muncul juga IP kita, lalu gateway outlet dashboard is not set. Lalu di router 3 kita lakukan kita show IP IGRP neighbor detail. Nah, sini kita lihat di sini untuk AS muncul, lalu di Ethernet 1 muncul, prefix ini muncul. Nah, sudah. Lalu selanjutnya kita router 3. Di sini kita show IP router. Di sini muncul. Lalu sekarang kita show IP GRP gateway. Nah, di sini kita lihat gateway ada host 10.1.2. Lalu di sini kita lakukan yaitu ping 209 lalu titik 165 titik 2001.1. Nah, sini sukses. Lalu sini kita lakukan yaitu ping juga 209 titik 165 titik 2001 titik 1 yaitu sol 10.3.3.1. Nah, sini kita tunggu paket. Nah, sini sukses rate is not sama. Lalu selanjutnya itu kita di sini ke terkonfig di router 1. Radius IGRP
Kita ke config terminal dulu. Ini destination protocol, lalu ini source protocol. Step 1 part 2, lalu reduce IGRP. Oke. Selanjutnya kita router IGRP yaitu 64512, lalu reduce port IGRP 64513, lalu sini kita exit. Oke, selanjutnya kita cek di D1 itu show IP router IGRP again ke terus. Nah, sini muncul the gateway of slash of this not set. Oke. Lalu selanjutnya kita di sini kita masuk ke router Cisco. Lalu sini kita ke address family. Lalu sini kita ke topology base. Lalu di sini edition IGRP 64512, lalu N. Selanjutnya kita ke router 3. Sini kita show IP. Dan sini DX muncul IP 1.11 lalu 51.100. Lalu selanjutnya itu kita ke router 3. Di sini kita masuk ke config terminal. Lalu di sini kita ke router IGRP 64514, reduce IGRP 64513. Lalu di sini kita N. Dan kita ke route D2. Kita show IP. Nah, di sini muncul DX IP kita 125. Lalu di sini muncul juga yaitu 11.0.4. Oke, lanjut ke router 3. Di sini kita step 3 itu distribution IGRP. Config terminal, router IGRP Cisco. Lalu sini address family IPv4 unicast auto base 64513. Lalu sini topologi bus, lalu red distribute IGRP 64513. Lalu N. Nah, sudah. Lalu kita ke router 1. Di sini kita show IP. Nah, sini muncul yaitu IP kita get of slash. Oke, selanjutnya kita lakukan ping.
Oh, di sini coba kita perbaikan. Ini invalid. Nah, baik, di sini tadi, nah sini kita lihat di sukses rate, nah, sudah berhasil. Akhirnya kita masuk ke part 4, yaitu filter and verify redistribution using and distributor list and verify list. Jadi di router 1 di sini kita masuk ke config terminal, lalu sini kita filter, kita copy paste, lalu sini kita masuk, lalu IP, nah ini sudah. Lalu kita ke sini, masuk ke router GRP, lalu sini distribusi nah distribute list repick filter out, ini out yang untuk 0/01 G0. Oh, ini berarti ini yang arah ke tadi. Oh, ini T, ini ke bawah, yaitu E0/1. Terus ini kita M. Oke. Lalu sekarang kita cek itu show IP verify list detail. Nah, di sini kita lihat set muncul 5, lalu di sini 20 juga muncul. Lalu kita ke D1, di sini kita itu show IP. Nah, sini muncul IPDX kita. Lalu di sini kita lakukan ping 209.165.201.1 itu show 192.51.100.1. Nah, sini tipu terjadi ternyata. Di sini kita lihat hasilnya apakah sukses. Nah, di sini hasilnya sukses. It is okay. Baik, sekian dari saya untuk pengerjaan di lab 16.1.3 yaitu lab configuration router Radisson seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.